الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة الروح والأرواح سيدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والدنا وأولادنا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين. سيدنا أبو بكر الصديق، سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا عثمان بن عفان، سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. الهادي المقدم محمد بن علي وعلى أبي الشيخ أبو بكر بن سليم الحبيب محمد بن علوي الحداد الحبيب أبو بكر العندلي بن عبد الله العنبرسي الحبيب عبد الله العنبرسي أبو بكر الشكرا شيخ مقدم ثاني عبد الرحمن السقاف. كتب الأكوان شيخ أبو يزيد البسامي، كتب المقام شيخ عبد القادر الجيلاني، كتب العالم وكتب القلب شيخ محمد بن محمد بن أحمد الغزالي، وأهل الشريعة نبي الله موسى عليه السلام، وأهل الطريقة نبي الله إبراهيم عليه السلام، وأهل الحقيقة بليا بن ملكان أبو العباس نبي الله خضير عليه السلام، وأهل المعرفة حبيبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا شريعتك ويا طريقتك ويا حقيقتك ويا معرفتك ويا شهادتك ويا كلامك ويا غيبك ويا ليس ويا الإنسان كامل كامل حال واحد، وهذا صاحب الولاية. الملائكة المقربين والكربين والنبي والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعات ولمن سلف ولمن خلف والأولياء والشهداء والصالحين، المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وبالخصوص لأمتي حبيبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رجال الغيب يا أرواح المقدسية أغيثنا بقوة وانصرنا بنصرة الله وانظرنا بنظرة الله. يا غوث يا أمنا يا أسقيا يا رقبا يا مجبا يا أوتاد يا أبدل يا كتب أغيثنا بحرمة حبيبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم
المرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني لفي ضلال مبين إني عاهدت ربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كان لشيئا واحدا فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيه من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من عيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المسحور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن سنورثهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما عليهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله وتمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما يدرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يهزمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أحدهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا ما أرسلنا سنة هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سور فاكهون ثم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا بشيرا أفلا تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها
ولو نشاء لمسحنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون ومن لم يشرع ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا والقول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو سيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa a'udzu billah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattah ya Razzaq ya 'alimul ghaibi wasyahada. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin waj'alna minal 'ulama'il 'amilin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي جميع علومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أخرجوا من أوصاف بشيرتك. Keluarkanlah daripada segala sifat-sifat basyariah, daripada tiap-tiap sifat engkau. Angkul liwasbin manaqisu li'ubudiyatika litakunu. Karena sifat-sifat yang lawanan daripada diri basyariah itu adalah lawanan basyariah itu adalah ubudiyah. Barang siapa yang basyariahnya aktif, maka ubudiyahnya putus. Barang siapa yang aktif ubudiyahnya, maka syaratnya harus mengeluarkan sifat-sifat daripada basyariah. Basyariah itu apa? Basyariah itu nafsi pada diri kita. Kata beliau di sini keluarkan apa-apa. Apa-apa yang ada dalam diri kita ini harus dikeluarkan, difanakan, dimusnah, dileburkan. Diganti dengan apa? Diganti dengan ubudiyah. Ukhriju min awsafi basyiratuka an kulli wasbin manaqisu li ubudiyatika litakunu lima al-haq mujiba wa min hadratihi qariban. Jadi cara mengeluarkannya sifat-sifat basyariah itu daripada tiap-tiap sifat yang lawanan bagi ubudiyah, supaya adalah engkau berkenankan akan sir dan haknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala itu tidak cukup diketahui dengan ilmu. Tidak cukup. Soalnya apa? Kalau basyir itu basyariah kita itu dihubungkan dengan
sirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu tertolak. Kalau ingin mengetahui sir daripada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, syarat yang paling utama adalah mengeluarkan sifat-sifat kemanusiawian kita. Makanya sealim-alimnya orang belajar tentang ilmu sir, cukup sekedar hanya ilmu pengetahuan, dia tidak akan mendapatkan kasyaf daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Lebih besar hawa nafsunya daripada sir yang diberikan oleh Allah. Kalau lebih besar sirnya daripada syahwatnya, maka seseorang itu sedikit banyaknya setidaknya sangka dan prasangkanya itu baik. Hatinya ini merasa akan hal kebaikan, merasa akan hal keburukan, merasa. Itu kalau ditimbang 60% sir ubudiyahnya memuncak, syahwat dan hawa nafsunya itu 40%. Setidaknya Allah itu akan merasakan, kalamullah itu akan dia rasakan di dalam dirinya bahwa hal itu baik atau hal itu buruk. Akan tetapi jika sebaliknya, sirnya itu daripada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala 40%, hawa nafsunya itu 60%, dia akan tertutup daripada sir-sir rahasia-rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita disuruh keluarkan sifat-sifat basyariah kita? Soalnya yang dimaksud sifat basyariah itu takluk pada pekerjaan atas dua bahagian. Yang pertama, barang yang takluk pada zahir. Yang zahir itu disebut kehambaan, ubudiyah. Makanya kalau seseorang itu masih ada berkecimuk dalam hal-hal yang zahir, berarti ubudiyahnya harus dia laksanakan. Yang dimaksud ubudiyah itu adalah zahir. Soalnya kenapa? Zahir tanpa batin, zahir tanpa batin tidak nyata. Batin tanpa zahir tidak akan bisa dinyatakan. Kalau zahir kita ini fana dengan zahirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, disitulah masuknya sir. Kalau batin kita ini dimasukkan kepada batinnya, diganti dengan ubudiyahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, disitulah haknya dia akan dapatkan. Jadi sifat-sifat bersyariah ini terbagi menjadi dua bagian. Yang pertama sifat kezahiran yang dinamakan ubudiyah. Yang pertama. Yang kedua daripada seluruh anggota amal. Yang zahir ini pula pun terbagi menjadi dua. Barang yang taat disebut amal ubudiyah, barang yang tidak taat disebut maksiat. Jadi yang zahir ubudiyah ini bukan hanya zahirnya saja. Zahir ini harus kita pahami melalui zahir lil amal atau zahir lil maksiyah. Makanya ada amal itu amal jariyah, ada dosa itu dosa jariyah. Dosa jariyah itu apabila sesuatu kemaksiatan itu asal mulanya yang kita mulai terus dicontoh oleh orang-orang lain, digunakan oleh orang-orang lain, digunakan oleh masyarakat, asal mulanya kemaksiatan itu kita mulai, maka setiap orang yang beramal dengan kemaksiatan tersebut kita juga ikut serta akan kemaksiatannya. Jika amal kita ini amal jariyah, amal yang baik, maupun kita hidup, maupun kita mati, bahkan diri kita ini sudah jadi tulang belulang, maka hal-hal kebaikan tersebut akan kita dapatkan dengan kebaikan-kebaikan yang kita peroleh, yang kita perbuat. Maka amal itu harus dibedakan. Apakah yang kita mulai amal itu dengan kebaikan atau memulai dengan kemaksiatan? Jika kita memulai dengan kemaksiatan sampai mati, sampai hari kiamat, maka kemaksiatan itu terus kita dapatkan. Jika amal itu amal jariyah, perbuatan-perbuatan baik, hal semuanya itu hidup maupun mati sampai datangnya hari kiamat.
kita akan mendapatkan daripada kebaikan tersebut. Ini yang disebut zahir. Makanya disebut kata-kata orang sekarang apa? Ubudiyah, ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Liya'budun yang dimaksud liya'budun di situ fil amal. Zahir. Jadi zahirnya kita ini diisi dengan amal-amal yang baik. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beramal kepadaku, beribadah kepadaku. Apa yang dimaksud beramal dan beribadah? Yaitu zahir kita. Jangan langsung disandarkan kepada hal-hal terpuji. Memang sesuatu yang tercipta itu dari hal-hal yang terpuji. Dari terpuji tersebutlah timbul hal yang baik, hal yang buruk. Agar sesuatu itu kita bisa mengambil kebijaksanaan. Di manakah kita ambil kebijaksanaan agar keburukan tidak meleluasa keburukannya, agar kebaikan terus berjalan dengan hal-hal kebaikan. Itu yang disebut amal li'ubudiyah, beribadah. Jadi zahir kita ini disuruh beribadah kepada Allah. Maknanya zahir maupun batin itu bukan hanya nyatanya zahir, enggak. Nyatanya zahir ini untuk li'ubudiyah, beribadah. Takluknya beribadah li'ubudiyah itu ketaatan demi keberkahan, demi kemaslahatan, maupun keberkahan dan kemaslahatan diri kita ataupun keberkahan dan kemaslahatan bagi masyarakat. Itu maksud yang disebut zahir. Kalau seseorang itu beribadah terus, tidak pernah hentinya puasa sunnah, sholat sunnah, bahkan yang wajib dia kerjakan, tapi dia masih belum bisa bermanfaat kepada sesama, maka selamanya dia tidak akan pernah bisa dihitung beribadah. Fungsi daripada kewajiban, fungsi daripada ketaatan, fungsi daripada ubudiyah itu apa? Biar menjadi kemaslahatan. Sekalipun kita sudah mendapatkan, memberikan kemaslahatan terhadap diri kita, terhadap siapapun, kita juga pun harus memberi contoh dengan hal-hal yang bersifat ibadah. Bukan berarti ketika kita sudah menjadi berkah terhadap masyarakat, berbuat kebaikan terhadap masyarakat, terus kewajiban dan tanggung jawab kita kesampingkan. Tidak, terus kita lakukan. Kenapa? Soalnya kebaikan-kebaikan yang kita perbuat itu, hal-hal kemaslahatan yang kita perbuat itu harus kita mencerminkan, kita contohkan terhadap siapapun. Bukan hanya kita mengerjakan selesai, setelah itu kita mendapatkan kebaikan. Tidak. Setelah kita berusaha untuk mendapatkan kebaikan melalui fil amal, maka kita harus mencontohkan melalui lil bashar, lil basar, lil basir, dengan sifat-sifat kemanusiaan, dengan pandangan-pandangan yang baik. Bagaimana supaya agar dilihat itu baik, dilihat itu menjadi contoh. Amal pun tidak cukup, menjadi contoh pun agar lebih baik. Soalnya guru kita dulu pernah berpesan, membuat orang lain itu berprasangka baik terhadap kita, itu pun dinilai dengan kebaikan. Membuat orang lain tersebut berprasangka buruk terhadap diri kita, maka keburukan pula lah yang kita dapat. Kalau kita itu misalkan seumpama kita ini tidak peduli, yang penting urusanku dengan Allah Subhanahu wa taala itu lurus. Yang penting urusanku dengan Allah Subhanahu wa itu jernih, bagus, baik, suci, bersih. Maupun orang kata seperti apa diriku, saya tidak peduli. Kalau bisa prasangka orang lain tersebut daripada prasangka buruk terhadap kita cegah dengan perbuatan baik kita, sehingga orang lain berprasangka baik terhadap diri kita. Itu pun juga amal kemaslahatan. Tapi tidak semua dan segala sesuatu itu kan sempurna. Kita ini insan, manusia. Al-insan makhluk khata' wa nisyan. Manusia itu tempatnya salah dan khilaf. Mulailah dengan hal-hal yang baik sehingga kebaikan itu menjadi barokah. Apa yang disebut barokah? Tanzilul khair ilal khair. Yang disebut barokah itu adalah kebaikan selalu bertambah-tambah kebaikan. Sekarang berbuat baik,
baik, besok bertambah lagi berbuat baik. Sekarang bisa melakukan sendiri, besok bisa melakukan berdua, lusa bisa melakukan bertiga, dan seterusnya. Itulah yang disebut kebaikan, yang disebut barokah, tanzilul khair ilal khair. Jadi yang disebut keluarkan basyariah itu terbagi menjadi dua. Yang pertama, barang yang takluk pada zahir hamba segala anggota, yaitu segala amal. Dan yang kedua, barang yang takluk pada batinnya dan hatinya. Hati yang dimaksud adalah iktikad kepercayaan kita. Maka adapun yang takluk pada zahirnya itu maka terbagi kepada dua bagian. Yang pertama, barang yang muwaffaqhu, sepakat kebaikan itu, au ila wa ismuhu ta'ah, dinamakan ta'at. Yang kedua, barang yang menyalahi segala surah, segala gambaran-gambaran yang zahir pada diri kita, yang disebut dengan maksiat. Ada ta'at, ada maksiat. Dan ada pun barang yang takluk pada batinnya, yaitu maka barang yang menyalahi pada hakikat, dinamai ia nafaq dan jahil. Nafaq itu apa maksudnya? Keluar daripada faham-faham yang hakiki, keluar daripada amal-amal yang baik, keluar daripada istilah-istilah yang baik. Dan yang kedua adalah jahil. Ilmu itu ada ilmu nadhari, ada ilmu nadhari, ada ilmu daruri. Nadhari itu kalau menurut secara akal dia akan sulit. Kalau ilmu daruri itu mudah. Melalui akal pun kita bisa, melalui pola pikir pun, melalui otak pun kita bisa untuk memikirkan dan faham akan hal tersebut, akan ilmu-ilmu tersebut. Akan tetapi kalau ilmu nadhari itu memerlukan sandaran-sandaran, memerlukan pembimbing, syekh mursyid, murabbi ruhi. Itu sejatinya perlu pembimbing seperti memahami halnya ruh, halnya ubudiyah, halnya apa tentang Allah Subhanahu wa taala, tentang apa itu hakikat, tentang apa itu ma'rifah yang sejati. Itu yang disebut nadhari. Perlu bimbingan dan perlu latihan. Ketika kita sudah melatih diri kita agar selalu berbuat kebaikan, sehingga sirhatnya Allah Subhanahu wa taala itu datang kepada kita. Yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu terhadap diri kita yang tidak diberikan terhadap siapapun, kecuali dia sama persis melakukan latihan-latihan riyadhah sama seperti halnya kita melakukan hal tersebut. Jadi nadhari itu perlu latihan-latihan dan riyadhah. Kalau daruri itu mudah secara akal. Seperti halnya sholat duhur 4 rakaat tinggal kita kerjakan selesai. Tapi memahami sholat kenapa duhur itu 4 rakaat, kenapa kita mengangkat takbir, kenapa harus ruku, apa maksudnya sujud, itu harus perlu memahami ilmu nadhari. Maksudnya sujud seperti apa, kenapa 4 rakaat duhur, kenapa niat itu wajib, kenapa takbiratul ihram itu wajib, kenapa Fatihah itu wajib, kenapa tahiyat itu wajib, kenapa sholawat itu wajib, kenapa salam itu wajib. Itu harus memerlukan faham-faham yang dinamakan ilmu nadhari. Semoga kita menjadi orang-orang yang difahamkan luar dalam oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham atas ilmu daruri, faham atas ilmu nadhari. Bukan hanya faham sekedar akal saja, tapi faham secara keseluruhan. Asma dan ilmu faham, af'al faham, sifat faham, zat faham. Kalau faham secara ilmu berarti kita sekarang selama ini hanya belajar tentang asma fillah saja. Yang tiganya kita tinggalkan. Kalau orang memang benar-benar mengetahui ma'rifah rububiyah sejati itu, yang 4 ini beriringan. Sifat, lil asma, lil af'al, lil dzat. Kalau orang hanya faham melalui ilmu, berarti selama ini dia belajar ma'rifah cuma belajar sekedar fil asma saja, nama saja, tulisan saja, bacaan saja. Tapi sifat wal af'al wal dzat dia masih belum bisa dia pelajari. Sifat, af'al, dzat, disitulah yang disebut sirhatnya Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum wa fi amri jami'an kulluhum al-afwa.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. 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 اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. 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 سبحان
الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين يا الله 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 يا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم إني قد استودعت علما علمتني فردته إلي من يدي إليه بسم الله بابنا تبارك ربنا يسير سبنا كافى يا عن سبي بيدنا حامي من سبك في بيدنا فسيكفيكهم الله وسمع على ربنا من الدنيا سمع بالآخرة يزل وبن عذابنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على خير نبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا